Hello everyone, tuni in hiche video a hin Six Days, Seven Night kiti movie ana sei kit tau hite. Robin Munro kiti nu hi New York a Dazzle kiti fashion magazine editor in apangin ahi. Nikhat adongmapa Frank in anatohna muna surprise ahung bolin, natoh jong khop aum tai, vacation a che dingin kigongin tin ahung tem tai. Scene abanin amani jong Makati a twikol jonin aleng lhon tan. Airport alhun lhon phat in Frank in luggage ho agabuipi in, Munro in jong Quinn kiti lenna tolpa jah a, Makati a island a che ding lenna chu hoiche ham tin adongin ahile Quinn in, hiche lenna chu tupet hin aumpon, hijongle kei lenna a kahung thah thei nahi tin asei tai. Frank ahung phat in Munro in hiche lenna se dehduh a hi iti kitou ding ham tin aphun tan ahile, Quinn in jong ase ahipoi, kasep chai panpan ahi tin ahin donbut in, nanop lou a ahile konga ni thum jen najot ding ahi atipeh tai. Chuphat in amaho jong lenna sunga alut uvin, chule flight service director Angelica kiti numei sexy tah nu jong ahung kaldoh in Quinn chu akiss in, amaho jong Makati a island ajon tauve. Chomkhat jouvin island nomtah chu agalhung tauvin, Robin le Frank jong hotel nomtah khat agalhung lhonin, Robin chu akipah lheh jenge. Hiche ni jan chun ginchat lou beh in Frank in Robin chu propose abol tan ahile, nungah nu jong anom pei ngal jengin, amani jong bar a kipah tah in hinkho amang lhon tai. Robin achanga aum pet in Quinn jong jukham pumin ahung vahlut in, ahinkho a nupa romance neilou ho hiche lai muna hi romance ahung hol jiu ahi tin Robin chu ahung jon kap tan ahile, Robin jong chun amathim lheh jengin, hijeh chun Frank ahung kile phat in a room hon akijot lhon tai. Ajinga akingai teni jong beach a nomtah a akihuilha lhon pet in phone call ahungin, Robin boss nu in ajah a emergency a magazine a ding photoshoot aumin, koima a-ong aumlou jeh in nangin gabuipi teitei in tin ahung taotho tan ahile, Robin jong anop ada kibangin che dingin aum tai. Chuin Quinn chu agakouvin emergency a neihung thah in tin agatemin, Quinn in jong Angelica chu atipsona ahile amanu chu ahung nompon. Alangkhat a Robin in Frank chu kilhonpi dinga atep a ahile Frank jong island a ana umden dingin akisei tai. Chomkhat jouvin Quinn le Robin jong nisa lhum got konin ahung kipatdoh lhonin, Quinn in Robin natoh adongin amani jong akihoulim peipeh lhon tai. Alangkhat a Frank jong local bar a agache in, numei lam ho avet pet in Angelica jong sexy deuhin ahung lam tan ahile, amit ahung sal hot jengin, lunglut tah in numeinu chu mitlha lou jenin ave tan ahi. Alangkhat a hui le go kitho ding dinmun a aum phat in, Quinn in jong lenna chu letol a island a kile ding agot tan. Robin in jong akichat jeh in lou ijat ham khat chu abahlut loiloi tai. Amani jong alen jing lhon laiyin kolphe in lenna chung chu ahin kan ahile, lenna radio chu akasi in, chule alenna hon jong alengsoh tultul tai. Robin jong alou neh chu ahung khamin khosuh khoto hilouvin amo eueu tan. Chupet in Quinn in jong island khat ahin mu in emergency landing bol ding agot tai. Alangkhat a Frank jong kipah tah a khohelou a aum chu ahung kimu in, Quinn le Robin jong island a chun emergency landing abol lhon tai. Ajingin Robin in hoilai a i um lhon ham tin Quinn chu adongin ahile Quinn in jong ahepon. Chule alenna keng langkhat aboh thu jong chu aseipeh tan. Lenna hi nasem phat theilou ding ham tin adong kit in ahile, Quinn in jong asem theilou ding thu chu aseipeh e. Chuin Robin in phone aladoh in kithopina kou ding ati a ahile network connection amu jou pon. Quinn in ajah a, min eihung holdoh tokah uva, hilai muna hi asot a, sot a, sot a, sot tah khat i um lhon ding ahi tin asei tai. Chuin Robin chu aphon in, ka bahara neilepeh in tin athum tan ahile Quinn in jong, lamkim kahin lhut nahitai tin abahara chu akeh khat ale tai. Chuin amanu jong alungthah val in lenna sunga agalut in von ho chu aladoh in athe thang in, hitia akimei lele pet in life raft khat ahin kikai pil kha in ahile, lenna sunga chun a-oh den lo tai. Robin boss nu in Frank chu ahin call in, Robin hoiya um ham tin ahin dong in, chule koiman aumna hon ahet lou phat in, amani hi amang ahitai tin Frank in rescue team ho akou in, Angelica toh kitho in agahol tauve. Alangkhat a Quinn le Robin jong twi theng hol dingin ache lhon in, akideitoh mo sesu ho dan in akiseisu tuh lhon in, hitichun amani jong chomkhat jouvin waterfall umna agalhung lhon tai. Chupet in gamvoh khat in nungah nu chu ahin sukeng in ahile, ama jong twi lah a chun hetman lou khat in akichom lut jeng in. Chuin atoka sunga ganhing khat ahung kithol lut in ahile, Quinn chu akou loi chal jeng tai. Twigol hi dinga aginchat jeh in Quinn in Robin chu chat lou hel in adinsah in. Chujouvin aman jong nisa in akho louna mun chu asoh lut in ahile, twigol khat ahin maidoh tah pah tai. Chujouvin pasalpa chu amese su tan ahi. Chujouvin Quinn in thingbah agasat in, chomkhat jouvin nathu ahin kikhu in, peacock ho chu gamat ding ati tan ahile, Robin in, iti hibanga vacha hoitah nagatha got ham tin akham gu in. Hinlah Quinn in jana agom in phat in, ahsa toh kilou asah in, neh kitin ane tan ahi. Ajing jingkah a ahung kitho tho in Robin in vanleng khat ahin mu in, aman jong Quinn umna lang chu alhai jal in, flare gun chu agasat doh in akap tan ahile, Quinn kenga akipal kha in, achunga thingbah chu akap khah lo tai. Quinn jong ahung khah phat in, ipi nangaito a flare gun chang khat seh seh chu nakap doh ham tin adong in ahile, hiche lenna khu signal kabol got ahi tin ahin donbut in. Chuin Quinn in, atah nang nahi ham, hiche khu commercial airplane ahi in, nuclear bomb poh jongle amu ding nahisah u ham tin aphun tai. Alangkhat a Angelica in Frank chu alhamon in, Quinn in nadongmanu phatah in ana vekol nante atin ahi. Chuin Quinn le Robin jong lal tah in mol chunga akal tou lhon in, molvom a tower kitunna agahol lhon tan ahile, molvom alhun lhon phat in tower ima ana um kit tapon ahi. Chuin Quinn jong mingol bangin nang lah chu ajep lele in akitom tan ahile, Robin in, nang beh lunglhadai hih in, ajeh chu nang apasal banna lunglhadai a ahile, kei jong akichaisa kahitai tin atilkhou in. Amani jong ahung kumsuh got lhon a ahile, nungah nu in kong khat island jona ahung kitol chu amu in. Amani in jong lenna umna lang adalsuh loi cheng lhon in, kong kisem poh a chu kitol a, jahas umna lang chu jot ding ago lhon tai. Amani jong kong neo a atou pet lhon in, Robin in Angelica toh itin nakinai lhon ham tin adong in ahile, kaloi maimai ahi bou e tin Quinn in adonbut in. Aman asei be na a, masang masang lai a chun ji kana nei in, hinlah a business partner pa toh lhum lam jon in ana kijam mang lhon tai atin. Chuin amani in jong kong ni ahin mu lhon in, Quinn in avet toh kitoh chat in mi khat kitha pet tah chu ahin mu tan. Hijeh chun kong chu letol gangchal ding ago tan. Hitia Robin in jong mithat ho chu avet laitah in, mi phalou ho jong chun ahin mudoh tauve. Chuin pirates ho chun motorboat ahin domlha uvin, thi del in ahin del uvin, meithal in ahin kap tauvin ahile, amani jong twi noiya akichom lut lhon in akije tho lhon tai. Amani jong thi jam in ahung jam lhon in ahile, pirates hon ahin del phah lhon ding phat in, Quinn in Robin chu akiselsah in, mi phalou ho kipal lhuhna dingin thing khat ajem in akidelpi tai. Chupet in midang khat in Robin chu ahin man in, tha ding ago tan ahile, Quinn jong akisurrender tai. Hitia Quinn chu tha ding agot laitah uvin Robin in lunggel khat ahin nei in, pirate ho jah a, sana le dangka tampi kong sunga kakoi lhon in, keini hi business bol mi kahi lhon e, tin ajou asei tai. Chuphat in pirates hon jong atahsan uvin, kong umna langa chun neipui uvin tin amasang uva achesah tauvin. Hitia pirates ho jong akigin lou pet tauvin, amani jong kol a chun akilih suh lhon in ahile, pirates hon jong meithal in ahin kap tauvin. Amani jong ajam jam lhon a ahile, kol sangtah khat agalhung lhon tan. Robin akichop lhah ngam lou jeh in Quinn in alung lah mang na dingin aga chop vangvei tan. Kol a chun ason lha in, ani lhon in akichom lha lhon tai. Pirate hon jong aholmo phat uvin alunghang lheh jeng tauve. Alangkhat a Frank in jong adongmanu angai jeh in akilhaset in, Angelica in alhamon in, alung nop nop na ding aseipeh tai. Quinn le Robin jong tulgo lai aphah lhon phat in akikiss lhon chu aban jom kit lhon tai. Amani jong hiti chun ahung kinai cheh cheh lhon tan. Hitia amani jong lhop deh a mol chung ahung kal toto lhon a ahile, World War II lenna se khat ahin sudoh lhon in, Quinn jong thingphung a chun akaldoh in, ipi lah thei um ding ham tin lenna sung chu agahol lele tai. Alangkhat a Makatea Island a Angelica jong ju aha don val jeh in akham tan. Hijeh chun Frank in a room a agathah in, chuin Angelica in Frank jah a, tujan hilai a gih den tan, tin ajol in ahile, apet in Frank chu anom pon. Hijongle chomkhat jouvin athusei chu akisih in, ipi khoh ding ham, atin. Hijongle adongmanu ahin geldoh kit phat in ahung kingdot kit in, lhepna kijosah lou ding ahi, tin room a pat a ol ol a toidoh ding ago in. Alangkhat a Robin in Quinn jah a, tuni nei kiss chu kagel gel jing e, tin asei in ahile, Quinn in, kimutdoh in, tin adonbut in. Hiti chun Queen anga chun numeinu chu nomtah in a imu tan. Chupet in Queen in jong lenna si chu ave ve in idea khat ahin nei tai. Ajing jingkah in Queen in lenna part khat chu ahin heh lha in ahile Robin jong akingkhang chet tai. Alangkhat a mi khat in Angelica chu aga thoukhang in, tuni search party 20 minutes joule ipat kit diu ahitai, aga tipeh in. Chuin Angelica in Frank chu aga thoukhang in, Frank jong janlhah a thilbol hon chu akisih lheh jengin, alupmun in themmo akichan tai. Hijeh chun Angelica in Frank chu alungnop nopna ding aseipeh kit tai. Alangkhat a Queen le Robin in jong vadung neo khat a lenna part ahin tolphei hon chu ahung kimu in, Frank le Angelica jong akihoulim hon pet in mi khat ahungin, search party chu kibol lou ding ahitai, tin ahung seipeh hon in ahi. Queen le Robin in jong lenna keng lang khat chu khansangna dingin thing le gu asat hon in, chujouvin twi lonna ding neo khat akhut hon in, lenna kenga pang dingin lenna part chu ahin tolphei hon in, phat sottah aboipi hon jouvin lenna keng ding chu ahin semdoh hon tai. Chupet in meithal gin ahin ja hon in, chule akom hon a bomb ahung poh tan. Queen in jong Robin chu agangthei pen in lenna sunga alutsah in, hitia athil alah got pettah in bomb hel in pasalpa ahin sep kha tan ahile, nungah nu in ahung kithopi in lenna sunga akailut tai. Pirates hon jong meichang reload abol jing lai uvin, amani jong ana ana in ahung kipandoh hon in, pirate hon jong lenna chu ahin kap uvin, hijongle meithal kap them aumlou jeh uvin akap kha pouvin. Achainan amani jong pirate ho kong aphah ding konin alengtou hon tan. Pirates hon jong kap khah teitei ding agot uva ahile, akap khel uvin, abomb chang u chu ahung le khih suh langin amaho kong chunga chun ahung chu tai. Queen jong athi ahalon jeh chun, iham tia khohelouva aum kha ahile tin, Robin chu lenna ngah ding dan ahil in ahi. Makatea Island a Frank le Robin chu athi ahisah tah jeh uvin, amani lhahna ding ceremony ana mang uvin, Frank chu akisih in, achonset jeh in ngaidam akithum in, ahile chupet in Angelica in lenna gin ahin ja in, Frank jong aseipeh tai. Hitichun Robin in jong Queen sei bangbang in abol in ahile, ana ana in lenna chu twi chunga ahin ngadoh tai. Chuin mipi ho jong ahung kithopi uvin, ani hon in ahung domlha tauve. Phat chomkhat jouvin Frank le Robin jong inlam kile dingin akigong hon tan. Hinlah ani gel hon in alungthim hon chu akipah thei beh poi. Chujouvin Robin in Queen chu hospital a aga visit in, amani kikah thim thu aga sut in, Queen in jong Robin chu alungset in, hijongle ahin dan hon sun le jan abah jeh chun akilungset hon ding chu agel thei poi. Chuphat in Robin jong lhase thim tah in apotdoh tai. Frank le Robin jong airport a aum pet lhon in, nungah nu in alungthim a pohgih khat anei thu chu asei tan ahile, Frank jong ahung kiman in, Robin jah a nei ngaidam in, kei jong kakitem nana vangin, Angelica in asangkhol ahin suhlha in, hijeh a chu kana kitem jou tapoi, tin asei in. Robin in adong in, Angelica toh nalup khom hon ham, atin. Frank in, nahet jeh a neidoh ham kiti a, atin. Robin in, kahepoi e, tua nan sei a chu kahet pan ahi, atin. Chuin aman jong island a aum pet a, Queen toh akikah hon a romance aum thu chu aseipeh in. Ahile mi ni chu akilungset tahtah a ahile, hiche ho hi um theilou ding ahi, atin. Amani jong kilungtoh tah in akikhen hon tai. Chujouvin Robin jong lungnom mo thim sasa in lenna sunga alut in, alangkhat a Queen in jong helicopter in Robin chu ahin ledal in, New York jon ding lenna chu ahol lele tai. Airport staff khat in, tuletua lengdoh pen khu ahi, tin aseipeh in ahile, Queen jong da akisa lheh jengin kile ding ago tai. Kingaise tah a aum laitah in Robin chu lenna dang khat joh a ahung kumlhah chu amu in, aman jong ol ol in nungah nu kom chu ajon in, alungsetna thu chu aga seipeh tan ahi. Chuin amani jong hilai mun a chun akikiss hon in, hichea hin a movie jong ahung kichai tai.